Belai no hambai joto media takhukrokno, tai hasteni joto lukurokno kha kaham yapharo, tai belai khe kha hamyani bisingo tini oro kaisa chini kola bagan bazar bai nangjak tongo. Miyani salo chini je TTAADC je general election ni result ni sarigo oro kaisa duskriti rok bai kaisa oro kaisa incident wngkha hinwi ang to miya nijibo wngmani pore ang khwnakha. Aboni pore oro ang nije phainai o jaga o je gotna wng tongmani abono nukphaikha ang nije baithang. Hwnkhe o jaga o belai khe kwrwngbaisa kaisa o jaga kaisa gotna wngwi thangkha miya o. Hwnkhe abono miya to ang oro hapna naimani hapmaliya. Ubui pokhe borokni ekta, tamni bono kaisa kaisa tei kaisa borok hadul rok khitalai tonglaio, botol rok khitalai tonglaini bagwi. Hwnkhe miya to ang hapna muchung phano ang habwi manliya. Hwnkhe aboni bagwi oro o ang tini o phaikha. Phainai bongni je nogo khitarjakma rok tamo tamo khoti wngkha, tamo tamo ba wngkha, aborok ang tini naikha. Naimani ukologo ang tei kaisa horon miya khanakha, gotna paimani yagulono chini o jaga o Tripura Public School hinwi tongo. Thik o jaga o khe chini norokno ang sanani kwlaio tabuk. Chini Jirania, 15 Jirania khola o ba 15 Jirania ST je district council o, o jaga o BJP ni prarthi wngwi oro bwchajak hwnkhe chini borom gwnang Abhijit Debbarma. Bo ani kamini borokno, haiphano ang o jaga o satwi kwlaio bini bwta, hwnkhe bini nok ukologo tongo. Oro o kaisa bo school chalogwi tongo, Tripura Public School. Hwnkhe miya horo ano phone khai khe je oro chwrai, chwrairok pori tongma jora o, omo hai khe disturb wngkha. Ani gate rok amtwi rok phainai onek kisu khitarkha hinwi sakha. Hwnkhe ang abono twiwi mo oro visit khlaikha. Khlaimani pore oro nukha, miya o koyekta jaga o je khitarjakmani karon wngkha nukha abo bui bokhini khitarlaikha hinwi khnakha, abono tabuk ang thik sothik saimanya, kubui tamo abo ang saimanya, tamo sabo tabuk borokni nukhung twi khnakha. Chini Tipra Mothani supporter rok hinwi, phiyaba ang tini srai srai sana muchungo je Tipra Mothani wngwi tongma hai khe ani knowledge o kwrwi, je o jaga o phainai omo hai khe kunu ekta ghotna khainani omo hai kunu ani knowledge o kwrwi. So abono jodi kebo wngwi tongkha, o hoito boni internal matter wngwi mano, ba hoito alka jagani wngwi mano. Ta kaisa hwnkhe ang to tini Tipra Mothani 16 Mandai Pulinpurni Tipra Mothani candidate tei kwplai bo wngkha, kintu ang bai to bo protidwandita khlaiya. Ani opponent to kubun borok se, norok joto sio, je Rajesh Debbarma se oro to BJP ni wngwi ani opponent wngwi oro ani Mandai Pulinpur bo bwchago. Hwnkhe ang to prosnoi khaiya je o jaga o ang bini upore kunu ekta khainani. Omo hai rok baksa buksa borok aro phainai ang samani pore, pore malai pore borok omo hai khe kok rok samani ang khnakha. So kok kwrwi abo to kaisa nogo ghotna wngwi thangkha. Wngmani pore o jaga o ani je khlainani nangmani ang khlaikha. Ang nahakhe pore dino tamo khlainai sabo khlaikha abo ang cherwi nainai. Cherwi naimani ukulok jodi no Tipra Mothani party wngwi supporter wngwi tong hwnkhe abo pore dino ang kaisa strict kaisa boni against o action nana bagwi ang chaitoknai. So ये है Claria North East. Wow, lovely. Kherengbar. Wow. And I'll gift it to all my friends. और सबको बोलूंगा, "ये मेरा त्रिपुरा का परफ्यूम है।" कॉनराड संगमा को दूंगा, सुनील छेत्री को दूंगा, Sachin Tendulkar is a good friend, उसको दूंगा, बाईचुंग भुटिया को दूंगा, पापन को दूंगा। मतलब ऐसा करके देंगे और तब बोलेंगे, "देखो, ये मेरा त्रिपुरा, मेरे त्रिपुरा का एक यूथ ने बनाया है।"